Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ika Dharma, Servis TV. Ya, baru kali ini ya saya buat channel TV. Kali ini kedatangan TV Samsung 21 inci. Kata pemiliknya kerusakannya bunyi tek. Ya, kita coba saja. Coba ya. Itu ya bunyinya ya. Dengarkan. Kemungkinan ini kerusakannya playback. Ya, sekarang kita bongkar lah. Ini ya mesinnya. Nggak kelihatan. Sorry ya guys, ada yang jatuh. Samsung.
ini ya teman-teman. Yang bunyi tadi ini kira-kira. Ntar ya diperiksa. Coba kita ukur dulu horizontalnya putus atau tidak ya. Kayak teman-teman, nggak rusak. Nah, kita ganti saja playbacknya teman-teman. Copot dulu horizontalnya.
Ini ya teman-teman playbacknya ya. Ini akan kita ganti dengan merek yang sama, dengan tipe yang sama ya. Ini juga putus ya horizontalnya ya, makanya playbacknya ikut putus juga.
Ini ya teman-teman, ambil dari cabutan teman-teman. Dan juga ini jangan lupa diganti juga, ini putusnya ringan.
cabutan dari mesin TV yang sama ya teman-teman. Kita coba ya teman-teman, apakah sudah normal TV-nya. Teman-teman, hidup dan filamen hidup. Kita lihat teman-teman, maaf teman-teman ya, kacanya pecah, belum sempat beli. Oke teman-teman, tinggal pasang antena teman-teman.
udah jadi teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya teman-teman, dan klik lonceng di bawah ini. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.